Ma d-yaweḍ deg yiḍ s axxam, amek ara yexdem leɛmer? Ṣaḥḥit a leɛmer, ṣaḥḥit. Ṣaḥḥit a tameṭṭut. Acu txeddem? Ad tvérifiɣ l'assurance, mazal-as 3 jours ad temmet. Ḥeqqa ṣaḥḥit ɣef wawal. Hop, xdimeɣ acemma kan. Tameṭṭut yusna ara. La truḥ yakk tawla-nni, ẓriɣ. Mačči d nekk i m-ixedmen dagi acifun. Ɛusseɣ-kem toute la nuit. Wwiɣ-am-d imensi almi d usu. Ṣaḥḥit. Yerna mi thelkeḍ, nekk i xedmeɣ la vaisselle. Ya? Oh, bien sûr. Ḥaǧa urgaz-iw. Bla ma nɛawed ass-agi. Eh, oui, oui, c'est normal, hein. La d-iniɣ, ad ẓreɣ tameddakkelt-iw akka cwiya. Anta tameddakkelt-ik daxel? Tinna ɣriɣ yid-s. Teɣriḍ akk yid-s? Anta tagi, anta seg-s? Ur tt-tessineḍ ara. Daɣen? Déjà tenna-yi-d asmi zewǧeɣ tbeddleḍ fell-i, acḥal aya ur tt-ẓriɣ ara. Ah, bien sûr, c'est normal ad tbeddleḍ. Ɣas nekk ad beddleɣ, ad ffɣeɣ. Oh! Terwiḍ lqahwa n Lili? Tameṭṭut-iw i tt-id-yessewwen, ay. Tameṭṭut-ik, sliɣ-d akk acu ara k-d-teqqar. Ha? Ad tedduḍ kan akka, ad tesmuquleḍ kan akka ansi ara d-teffeɣ, acu ara k-d-tini, d acu ara k-d-tgerrez d imeslayen. Ur tesɛiḍ ara akk tirrugza, ur tesɛiḍ ara akk. Mačči d lɛebd akk i telliḍ. D acu yiɣi? Tewwiḍ-as imensi, tefkiḍ-as lqut, terriḍ-as icifunen, acu tebqa akka yuɣ? I tella d acu? Tirrugza iman-ik, sbedd akka iman-ik d lɛebd. Ha? Efk-as abeqqa akka s leqlab, tiṭ-is akka ṭanẓanṭa. Anwa? Ha? Ay, abeqqa tcewḍeḍ, ay tcewḍeḍ taɛebbuḍt, mačči d lɛebd i telliḍ. Iḥemmel-ikem wagi a yemma, iḥemmel-ik. Usiɣ-d ad kem-awiɣ a Marci a ṭaṭa. Ad twalaḍ? Acu ṭaṭa-agi daɣen? Amek am tt-id-sfehmeɣ tura nekki? Acu ṭaṭa-agi, acu k-id-tewwiḍ timesliyin akka? Zeɛma ṭaṭa, zeɛma d lɛebd imeqqren, qqaren-as akka ṭaṭa, zeɛma nanna, atan. Ad neqḍu ciṭṭaḥ. Yemma-k i imeqqren. Sani tawal? Ad neqḍu ciṭṭaḥ, yerna xemmem ṣṣult. Ad kem-yawi s amarci, s amarci dagi. Yessen imukan wagi, yessen imarci, ad as-neqsen les prix, solde. Zeɛma as-neqsen les prix, mais la d acu ad d-taɣeḍ din? Kan nekkini ḥemmel-iyi, ḥaca nekkini i yesɛa. Imagine, ay d-iseww lqahwa ṣṣbeḥ, i d-yawi imensi s usu, plus les cadeaux chaque jour. Xas akken tamɣart mi tettasem fell-i, mais bon, ur cliɛeɣ ara deg-s. Ay, yessen a yemma dagi i d-ilul, ah. Tessneḍ akk iberdan? Ssneɣ. Ih, dagi i ilul wagi. Amek ad iyi-tewwiḍ, ẓer deg ur yiɣ lḥaǧa, terwi fell-ak. Ruḥ a yemma, ruḥ, ruḥ ddu yid-s, ma yella ad tprofiteḍ ɣef yiman-im ad d-taɣeḍ, ma yella acu ad d-taɣeḍ dinna. Ttekleḍ akka fell-as? Oh, dagi i ilul, ah. Yya ad nruḥ. Ihi lḥu ad ddmeɣ. Ruḥ, ruḥ, ttḥadar iman-im, ya. Lḥu a mmi, lḥu ad ddmeɣ taxriṭ-iw, ad dduɣ yid-k. A mmi, ferreɣ tafunart-iw, ma yella wacu yuɣen deg iberdan. Aql-i nniɣ-ak. Ah, ulac acu kem-yaɣen. Ur ifus ara ciṭ n wergaz, ddunit-im ad tzuxxuḍ fell-as. Tettasmeḍ axaṭer ur tesɛiḍ ara. Irgazen akk kif kif, nniɣ-am. Tout de suite ad m-prouviɣ. Tayeḍ. Prouviɣ. Acu kan l'application-agi ṣṣaḍay? Numéro d ajdid. Allô? Allô, par hasard. Anɛam, ih, par hasard, ih, anta kemmini? Par hasard? Par hasard, wigini? Tɛeqleḍ-iyi? Non, ur kem-d-ɛqileɣ ara. Kra la blonde n yiḍelli. La blonde n yiḍelli? Ah, ça y est, tin i kent-d-mlaleɣ iḍelli deg ujardin. Tin? Yaxi mazal-ik célibataire? Bien sûr, toujours célibataire, nekk célibataire. Tura kan i lliɣ ttxemmimeɣ fell-am, teẓriḍ, tusiḍ-d di lbal-iw. Teẓriḍ belli tɛeǧbeḍ-iyi. Ula nekk i tɛeǧbeḍ-iyi. Ini-yi-d, est-ce que nezmer ad nemẓer azekka? Azekka? Ad k-waliɣ, y a pas de souci. Mačči kan ad k-prouviɣ belli tɛeǧbeḍ-iyi, tura ad k-ttɛeddiɣ weltma, ad tehḍreḍ yid-s. Akka? Sɛeddi-tt-id. Ma nekk ad m-d-prouviɣ daɣen belli tɛeǧbeḍ-iyi kemmini, yerna je suis, aql-iyi sérieux yid-m. Bac ad s-prouviɣ i weltma-m. Vas-y, sɛeddi-tt-id. Ax. Xemmeɣ l'affaire, tufiḍ-d yiwen ɛni. Allô? Allô? Ur ẓriɣ nekkini. Ixeddeɛ! Ṣṣut tmeṭṭut-iw. D nettat, wellah ar d nettat. Aya ṣafi tessen-it, ṣafi tessen la blonde-agi. Xedmeɣ-d deg leɛmer-iw. Voilà. Aya, acu xedmeɣ? Yemken ad tt-id-qableɣ tameddit-agi. Sani ara rreɣ aqerruy-iw, sani? Ay, acu xedmeɣ? Amek ad s-iniɣ, amek ad s-iniɣ, amek ad s-iniɣ, amek, amek? Ṭunṭun, ṭunṭun. Acu, la ṭenṭen, la ṭenṭen, ṭenṭen, ɛti leɛmer-iw, acu? Ṭaṭa Hniya, teɛreq-iyi deg umarci. Acu-t? Ṭaṭa Hniya. Acu tt-yuɣen? Truḥ-iyi deg umarci. Voilà, ruḥent-d ɣef tikkelt. Tameṭṭut-iw syagi, yemma truḥ, amek i k-truḥ, amek? Tella tettqisi tafulart, dewreɣ ur tt-ufiɣ ara. Ur tt-id-tufiḍ ara? Tecfiḍ meqqar ɣef umarci-nni? Akka, yalla, yalla, mel-iyi-d anda. Ah, Mesdin, ki d-yettali ḥetta wala. Ixeddeɛ. Ur d-hedder ara. Yemma, a Lili, yemma, yemma. Ḥwaǧeɣ ad sleɣ ɣef yemma-k, surtout yemma-k ḥwaǧeɣ ad sleɣ fell-as. Yemma truḥ. Ur d-zziɣ. Truḥ-iyi yemma, truḥ, ulac-itt. Sani truḥ yemma-k? Anda ẓriɣ? Teffeɣ akk d gma-m, yewwi-tt s amarci, ad d-qḍun. Iruḥ yenna-yas yella solde. Susem kan, ad siwleɣ i gma, kečč deg ɛad yemma-k mṭruḥ neɣ. Teɛreq-as dinna. Anda ara tt-id-afeɣ Fransa meqqret? Ha? Gma-m-agi, icba-yi-d Rebbi exprès tt-ixdem. Susem tura. Allô? Ayani? Deg umarci? Ur ttqellib ara, anef-as ad truḥ, neɛni Rebbi. Aruḥ, uɣal-d keččini. Ma tufiḍ, tufiḍ, neɣ muc uɣal-d s axxam, ha? Ṣaḥ. Acu m-d-yenna? Ak yeqqar tura atan ur ttuɣaleɣ ara ḥamu ufiɣ-tt.